English words for programmers. プログラマー向け英単語。システム、System. System. System. タブ、Tab. Tab. Tab. 表、テーブル、Table. Table. Table. タグ、Tag. Tag. Tag. ターゲット、対象、移動先など。Target. Target. Target. Vet, English, just ins and outs.